Madaydayaw iti Diyos Ama, ang manakabalin iti sa amin, dagitoy ngayon isalaysay gapo, kadagitoy anapili, tilinaon, itulokot iti pagbasaan. Kadigiti kapsat, napapatag, ngayon tayo, isango, iti saklang, iti Diyos. Kadigiti kapsat, iti may panggap, iti kawuslaan, abanag. Haan akawus nga isuot nga ibado kuma. No dikiti akaw kawus isu iti kawus nga gapo iti Dios. Tadi iti kapsat daduma nagtataraki da nagpipintas kadigiti kaw kawus da. Ngem di kita pamaranglaeng akas ikawus kas makita iti mata. So di kita. Ngam no alaan tayo digitoy kas na Diyosan asorsoro ngayon na ibagbaga amabasa iti piso 6 iti 11 ikaw usyo ti amin akabal ana Diyosan tapno mabalinyo iti agtalinaed amay busor kadagiti panangalilaw iti baso. So natakap sa tibagbagana nga ikaw tayo gapo iti kabal ana Diyosan digita ana papateg nga ibagbagana kas iti mabasa iti piso 6 iti 13 gapo na alain nyo ti amin akabal ana Diyosan. So di ti bagbagana kabsat tapno mabalin nyo iti sumariked inton dakes nga aldaw ket iti inton isaganaan yon amin adda kayo sititipker. So di kita kapsatin na ibagbaga palpalawag gapo kadigitoy alinaon kadigiti lokot iti pagbasaan. So di kita kadigiti kapsat na pateg ngem iti may panggeplaan iti biag daytoy ngagdama. No di ket itin tayo alalaen amwen kadigiti napapateg iti basangwanan nagturong iti Dios di kita. Ta kailangan nga bumilig tayo no kasano iti panunot tayo magturong sa dingato. So di kita. Mabasa iti piso 6 iti 14 bumilig kayo nga rod asitibker kayo iti kinapudno ken ikawusyo iti kabal iti kinalinteg. So di kita kapsat ibagbagana nga ikawus tayo kaligiti banbanag amataginayon kaligiti nasaya at asorsoro di kita. So kaligiti kapsat nga idandanon ko gapo kaligitoy tapno maadal kadigiti kay papanan na nigitoy asorsorat kadigiti makaanos. So di kita kas mabasa ito muna Korinto 15 iti 2 ket gapo na kinkwana may salakan kayo niyukutan nyo nga agnanayon iti sao ngayong kasabak kada kayo malaksid no mamati kayo abareng-bareng. So dito kapsatin na ibagbaga. So ano bareng-bareng lang iti kas pamati iti tunggal agpamati data iti saan napudno nga ibagbagana. Iso nga dito kapsat agpamati tayo asipupudno ngagturong iti Dios. Tali kita iso ti makayayo iti namarswa kada tayo. So dito kapsatin nakidandanon gapo kadigitoy asasao bayat iti panagbiag tayo. So di kita ket agyaman na kiti Dios ama nakabalin iti so amin tadigitoy inted na kada tayo iti nasayaat ken intayo panangammo kadigitoy abalikas kas sinagaba na pong Jesucristo. So nga digiti kapsat nakipagsagaba tayo met
gapo kadigitoy asasao. So di kita tinna ibagbaga. So kay tandaanon ko kada kayo kabsat kadigitoy gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube ngadda nga intayo makikita mawaybuya di kita. Ket agyaman nakakabsat gapo ti anusyo digitoy nga kay papanan digitoy alinaon kadigit sursurat iti daon iti Biblia. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.